yn ôl o'r diwedd wedi tair blynedd ar 10. Ac mae'r Barrig yn ei hole yn uwch gyngrair Cymru. Os y gyfle mae'r ergyd, oes wir, Shaw! A na chi chwip o gol! Bale mewn at Fletcher, mae'r golwr o ddiar i'r unell. Ac ar y foli Rostro! O, Campus! Borelli! Hewitt! Bendigedig! A dyna chi gol gan Alec Bwdimo! Gol hyfryd gan Chris Sargent. McLagan eto! Hughes yn egin! Dyna chi Campus! Evans! Evans! Kenton yn fynd i hun dyna'r penderfyniad. Am gol i Ben Maher! McCarthy ar ergyd! Alec Williams ar y foli, Williams am gol o Didog! Ac mae'r Barrig gyfartal! Richard Berg! O, na chi Campus! Blaine Hudson i gornel uwcharwyd. Bakari Chrymani hi, yn o Didog. Craig am gol. Cafana! Bwled o ergyd, heibio i Roberts. Liedzi, a mae di bwnsio o dros ben Chris Mullock. Toby Jones, ergyd wych! A dyna chi gol gan Aidan O'Kelly. Dyna'r Bale yna mynd i ddisgyn Williams! Enillwyr Cwpan Nathaniel MG ydi y Seintiau Newydd. Oes a hat-trick i Walker, oes wir! O, na chi arbediad! O, Sherman! Dimu Chrymani hi'r gelfydd i gefn yr hwyd. Les Davies a Davies ar ergyd! Cotro! Burke ar ergyd! O, na chi gol! Draper! A pencampwyr ydi y Seintiau Newydd! Jones yn erbyn Lewis! Newydd ar y blaen! Mae Pare, y Jordan yn neud yn drydydd, ydi ar ben, cyn hanner amser! Owens ar ei droed chwech! Am gol, Maxi Owen! Waio, mor hawdd â hynny! Melvin! O'n i meddwl bod honna fewn. A dyna hi! Cwpan Cymru 2017, 2018 yn mynd i geic honna. Ma Roscoe fewn, mae yna gyfle fan hyn. Roscoe! Ar draws y cwrt! Ac yn y diwedd mae mewn! A mae'r drws yn cael ei chodi